Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин, тодматске элькун иворъёсын. Катэз тӥяса пӧйшурасьёсын нюръяськон амалъёсты чурытгес карозы. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов та ласянь ӵектон-дэмланъёс дасяны косӥз. Катэз тӥяса пӧйшуран сярысь вераськон мынӥз элькунамы катрадлыкез утёнъя кенешонын. Асьме нюлэсъёс узыр пӧйшуръёсын но Удмуртия пӧйшуранэн герӟаськем кат тӥянъёсъя урод ласянь висъяське. Мийым сюлэсь уно сыӵе учыръёс пусъемын. Кылсярысь, бускель улосъёсын, Татарстанын, Киров улосын куинь-ньыль поллы ӧжытгес. Ӧнерчиос верамъя, кат тӥянъёс шараяськыло ке но, янгыше уськытыны, кыл кутон улэ кыскыны секыт, соин ик катэ воштонъёс пыртыны кулэ. Удмуртиын шуръёсын, тыметъёсын но тыосын чорыг кутылыны, пыжен уяны алон дыр йылпумъяське. Тодады вайытом, чорыг мызь лэзён вакытлы арлы быдэ сыӵе пуктэт кутэ элькунысь инкуазь узырлыкъя но сое утёнъя министерство. Туэ сыӵе дыр 25-тӥ оштолэзьысен 10-тӥ инвожоозь кыстӥське. Арнянуналэ ву вылын шутэтскыны чорыганы яратӥсьёс мылкыдзэс буйгатыны быгатозы ни. Вераны кулэ, чорыган быдэсак уг пытсаськы. Таӵе амалэн шутэтскыны яратӥсьёс мылкыдзэс буйгатыны быгато ярдурысен визнаса. Одӥг чорыгасьлэн курикез кыклэсь ятыр луыны кулэ ӧвӧл. Катэз тӥям понна административной, озьы ик уголовной но кыл кутон чакламын. Улон возьматэ: инкуазь байлык улсын узырмыны турттӥсьёс ӧжыт ӧвӧл. Туэ но кат тӥян учыръёс шараяськылӥзы, 100 пала браконьеръёс кутэмын. Кезьыт куазь бакча сиён будэтӥсьёслэсь ужзэс ӝегатэ. Кубиста мерттон, кушманъёсты кизён туэ кылем арынлэсь ог 10-20 процентлы бере кылиса мынэ. Соин валче емышъёслэн вуон дырзы но туэ беромоз, чаклало ӧнерчиос. Со шӧдӥськыны быгатоз емышъёслэн дунъёссы вылын. Вазь вуись кубиста, кылсярысь, вузкаронъёсы ог кык арнялы ӝегаса вуоз. Но сое капчиен воштозы мукет улосъёсысь ваем дуногес емышъёс. Вылаз ик асьме дорын бакча сиён будэтӥсь предприятиос туннэ чиньыен лыдъямон кылемын. Удыслы кун ласянь юрттэт ичи сётӥське, соин ик гуртоос куазен но, палэнысь вуз поттӥсьёсын но вожвылъяськыны уг быгато. Югдурез тупатон понна Удмуртиысь Кун Кенешын бакча сиён будэтӥсьёслэн ужпумъёссыя нимысьтыз ӧри ужаны кутскиз. 10-тӥ арын вал засуха, то есть, и 11-тӥ арын толалтэ дун бадӟым будӥз. И милемыз куинь толэзь, как сказать, следствие нуизы, малы меда ми туж дуно вузаськом бакча сиёнъёсыз. А если нокытын но ке ӧвӧл, рынок сразу будэ. Со малы кылдэ, вот, мон шуисько ук, что туж ӧжыт ми кылемын, кин будэтэ бакча сиёнъёсыз. Туннэ Шаркан ёросысь Балтач гуртын ёрос гырон-быдтон ортчоз. Солэн программаез котьку сямен тунсыко дасямын. Егит трактористъёс вожвылъяськозы, тунсыко зэмос воргорон конкурс ортчоз, возёсъёс куспын ялэм спартакиадалы йылпумъянъёс лэсьтозы. Нош 24-тӥ инвожое Балтачын ик ёрос гурт шудонъёс луозы. Та нуналъёсы гуртын стадион лэсьто, коньдонэн юрттӥське ёрос администрация. Уксё мынэ школа ласянь, пока мынам 400 сюрс, но милям ведь калыкез ӝутӥськом, чеберъян, котырзэ, жуг-жагзэ октын, калтын, калыкез люкаськомы, туж бадӟым юрттэт стадион лэсьтонын али милям колхоз «Нива». Председателез Леконцев Иван Васильевич туж трос юрттэт сётэ. Туннэ школаез йылпумъясьёс ӟуч кылъя огъякун экзаменъёс сётозы. Со одно сётоно предметъёс пӧлысь кыкетӥез луэ. Тодады вайтом, одно ик сётоно предметъёс пӧлысь мукетсэ, математикая тодон-валанзэс, выпускникъёс возьматӥзы 31-тӥ куартолэзе. Со сяна, асьсэ мылкыдзыя быръем тодметъёсъя, география, информатикая, обществознанияя, физикая но литературая ЕГЭ сётӥзы. Экзаменъёс 19-тӥ инвожоозь кыстӥськозы. Со дырозь выпускникъёслы кунсьӧр кылъёсъя, химия, история визьзэс сынано луоз на. Тодады вайтомы, 11-тӥ классэз туэ йылпумъяло 6700 пала нылъёс но пиос. Экологилы сӥзем ар азьланьтӥське, со улсын пӧртэм ужрадъёс ортчыло. Кузебай Герд нимо гимназиын быдэс гужем лагерьзэс инкуазез утёнлы сӥзизы. Смена ӵоже нылпиос та удысын тодон-валанъёссэс эскерыны но будэтыны быгатозы. Пиналъёсын ӵош лагерь улонэ выйылӥз милям съёмочной группамы но. Ӵошатскон пыр нылпиослы туртто валэктыны, котькуд жуг-жаглэн интыез вань шуыса. Пластикез, кылсярысь, юри пуктылэм бакъёсы интыяно. Та амалэз пиналъёс асьсэос малпазы. Суть нашего конкурса заключается в том, чтобы данные вещи поставить в правильном порядке. То есть в данном случае это развивает у детей понимание того, что является экологически не самым чистым продуктом. Туэ Кузёбай Герд нимо гимназиын гужем лагерьзэс ӵапак инкуазез утёнлы сӥзизы. Отчы покчи классъёсысь 150 пала нылпиос ветло. Лагерь дышетскон ар йылпумъяськем бере ик кутскиз ке но, пиналъёс но дышетӥсьёс мыло-кыдо ужаз пырисько, витетӥ четверть куспазы, шуо. Инкуазез утёнъя, о ведь, ну, инкуазь утён адямилэсь лулпуш дуннезэ но утён со, о ведь, со урамез гинэ утялтон ӧвӧл. Соин тани туэ милям вань сыӵе мероприятиосмы, пушкытӥз кыстӥське со тема, вот, инкуазез утён. Туэ вожатыйёсмы туж энергичной, сыӵе мыло-кыдо ужало, о ведь, и, видимо, соослэн со мылкыдзы нылпиослы тоже палаське. Гимназиын лагерь толэзь ӵоже ужалоз. Дышетӥсьёслы бадӟым классъёсысь нылпиос юртто, покчиос соослэсь адӟем каро. Вожатый со туж секыт, малы ке шуоно, нылпиос аляк пристают тон доры. Мон соос дышетӥсько футбол шудыны, солы вроде бы, соослы кельше вроде бы. Андрей туэ сизьыметӥ классэз йылпумъяз. Вожатыен ассэ нырысьсэ эскере, азьланяз та ужлэсь куштӥськыны уг малпа. Оске, Шундыкаре но вожатый луыса куке но удалтоз мыныны. Анастасия Тутаева, Мария Емельянова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарын эмчиен поръян ужрад нош ик ортчоз. Мылкыд карисьёсты возьмало зоопаркын. Таяз радэ пумиськон сӥземын тамак кысконэн нюръяськонлы. Эмчиос та урод сямлэн кышкытлыкез сярысь ивортозы, солэсь куштӥськонъя амалъёсын тодматозы. Нимысьтыз саклык висъяськоз спайсъёслэн но пӧртэм пумо суретъёслэн тазалыклы кышкытлык ваемзы. Эмчиен поръян ӵектос Ижкарын улонэ пыӵа ни арлэсь кема, со толэзяз кык пол радъяське. Отчы пыриськыны быгатэ котькуд мылкыд карись. Сюлэм шугъяськытӥсь юанъёслы валэктон басьтэм сяна, ужрадэ лыктэмъёс вирзӥбетсэс эскерыны, тазалыксэс юнматӥсь зарядкае пыриськыны быгато. Вераны кулэ, таӵе ужрадъёс ортчыло Россиысь мукет каръёсын. Кыӵе луыны кулэ Ижкарын удмурт культурая центр? Туннэ шаерамы улӥсь котькуд адями та ласянь аслэсьтыз ӵектонъёссэ вераны быгатэ. Пӧртэм малпанъёс чузъяськизы нимысьтыз радъям калык кылзонъёсын. Отчы вуылӥз Светлана Пикулева. Ижкарын удмурт культурая центр кылдытон сярысь вераськонъёс дасо аръёсын кыстӥсько ини. Кулэлыксэ котькин вала, нош луонлыкъёс уг сюро. Оскон кылдӥз туэ куартолэзе. Соку Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов пумиськылӥз Удмурт Кенешлэн азьветлӥсьёсыныз. Нош ик кылпум поттэмын вал культурая центр сярысь. Инты но вань: Короленко нимо театрлэн азьвыл юртэз. Кивалтӥсь таӵе ӵектонэз умоен пумитаз. Принято уже решение, что в этом здании мы будем делать центр удмуртской культуры. С этого года мы начинаем его реставрацию и ремонт. И у нас через несколько лет, через 3 года, если быть точным, столетие удмуртской государственности, я вам точно могу сказать, что к этому сроку, а мы постараемся раньше, центр удмуртской культуры там откроется. Туннэ огкылэ вуоно, кыӵе луыны кулэ центрлэн пуштросэз. Со калыклэсь историзэ но мед возьматоз, азьланезлы но пушъет кылдытыны мед юрттоз. Та уже пыриськыны дась «Айкай» театр но. Ӵапак со борды юнматэмын али Карл Маркс нимо урамысь 188 номеро юрт. «Айкай» театр луыны кулэ кыӵе ке но центр стремительной силы, шуо. Со котырын ваньмыз, кызьы шуод, биниськыны бордаз кулэ кадь потэ, малы ке шуоно, пичиосын но вырем потэ, «Айкайын» тани студия но усьтэммы потэ. Удмурт культурая центр одӥг юртын гинэ луыны кулэ ӧвӧл. Уже кутоно театр котырысь музъемъёсты но. Малпансэ вераз удмуртлыкен герӟаськем пӧртэм ужрадъёслэн кичӧлтӥсьсы, режиссёр Павел Поздеев. Карлэн шораз удмуртлыкез вӧлмытӥсь, пыдын ортчыны луоно быдэс огъет кылдытоно. Ӵектонэз умоен пумитазы. Музей но, библиотекаос но, ваньмыз, мар, мастерскойёс, тани асьмелэн ДПИ вань, соос, ну, пӧртэм соос пуко юртъёсын, но соослэн одӥг идеязы мед луоз, одӥг кивалтэтсы мед луоз. А вот али тани вераськиськом, та «Айкай» кытын али ужа, со мед луоз зэмос «Айкайлэн» юртэз. Малпанъёс пӧртэмесь, мылкыд карисьёс соосты али Удмурт Кенеше вайыны, интернет пыр сётыны быгато. Котькудзэ соосты рос-прос эскерозы. Озьы удмуртъёс дэмен асьсэлэн культуразыя йӧно, пайдаё, калыкез огазеясь инты кылдытыны быгатозы. Светлана Пикулева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵошен Ижкарез ӟечгес каромы кар вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтэмын. Ӵошатскон вить толэзь ӵоже кыстӥськиз. Со дыр куспын Ижкарын улӥсьёс, ужъюртъёс, дышетсконниос мерлыко реклама лэсьтон бордын тыршизы. Та нуналъёсы кар администрациын тужгес устооссэ ужъёсты данъетъёсын пусйизы. Соин валче шоркарын ялэмын вал эшшо одӥг вожвылъяськон, таиз иворчиос куспын ини. Журналистъёс ас ужазы азьветлӥсь ӧнерчиос сярысь репортажъёссэс дасязы. Вормисьёс пӧлы шедизы «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь журналистъёс но. Егитъёслы сӥзем «Огыр-бугыр» программа бордын тыршисьёс Анастасия Тутаева, Пётр Пушкин но Илья Дерендяев. «Огыр-бугыр» шаерысьтымы синмаськымон азьветлӥсь егитъёс сярысь передача. Вожвылъяськонэ ыстэм программаен авторъёс тылпуэн нюръяськисьёслэн, кинологъёслэн ужан нуналъёсынызы тодматӥзы. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.